اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 10-гӀа дарс ю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: أقرب ما يكون العبد من ربه, лай шен Далла уггаре герга хуьлучу меттига, وهو ساجد, иза сужуд ду. فأكثروا الدعاء, цигахь доӀанаш дукха делаш. رواه مسلم. Ай, Делан Элчано аьлла, АллахӀна уггар герга хуьлучу меттиг иза ламазехь долуш долу сужуд ду, цигахь доӀанаш дукха делаш боху Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: من سلك طريقا يلتمس فيه علما, мила валахь Ӏилма лоьхуш, новкъа ваьлла волуш стагана, سهل الله له به طريقا إلى الجنة, АллахӀ Дала оцу некъаца ялсамани боьду некъ атта бийр бу цуьнан. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, мила валахь Ӏилма Ӏамош волу стаг вуй, оцу стагана АллахӀ Дала ялсамани боьду некъ атта бийр бу бохург ду иза. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: إن الله يقول يوم القيامة, баккъала АллахӀ Дала къематдийнахь эр ду-кх: أين المتحابون بجلالي, шен сийлалла дуьхьа вовшийн дукха безнарш мичахь бу аьлла. اليوم أظلهم في ظلي, тахана ас царна ӀиндагӀ латтор ду-кх, يوم لا ظل إلا ظلي, са бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. Нагахь санна ламазана къамат дина далахь, фард ламаз бен ламаз ма дац боху. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, нагахь санна къамат дина далахь, суннат ламаз дӀадехка мегаш дац бохург ду иза. Ай, фард ламаз бен дӀа ма доьхкийла бохург ду иза. ТӀаккха къамат динчул тӀаьхьа суннат ламаз дӀадехкарх нехӀ деш ду хӀара хьадис. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. ХӀара дуьне бусалба стагана набахти ю, амма керста стагана ялсамани ю. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь бусалба стагана набахти ю бохуш лууш дерг хӀун ду аьлча, бусалба стаг вихкина ву хӀокху дуьненахь, АллахӀ Дала шена хьарам дина хӀуманаш дарх а, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьавазарца, шен дегӀан лаамаш кхочушбарх вихкина ву бусалба стаг. Бусалба стагана мегаш дац бохург ду иза. Амма керста стагана хӀара дуьне ялсамани ю бохург хӀун ду аьлча, хӀара дуьне тахана цуьнан ялсамани ю, кхана къематдийнахь цуьнан хин долуш долу Ӏазапе хьаьжча. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо. والحمد لله رب العالمين.